Абжьааԥны ауеишәа цәгьа знумбаало Дӷамшь аӡиас амш цәгьақәа раан ашәарҭа рацуп. Еибаха-еибафо зыҭра иҭыҵыз иара, аӡыхәашьқәа рымҩа иаԥынгылаз зегьы арбгеит, иҵнаӡәӡәааит. Ауҭрақәа, амхқәа, анышәынҭрақәа аԥстәи аԥсаатәи ааха ӷәӷәа рнаҭеит. Џьара-џьара амаҟҿаҳәара инаӡеит аҩны иҩналаз алыкьӡы аҩаӡара. Аусурақәа рылагаразы аӡы лаҟәыр акәын, маҷк иадамхаргьы иҭыкәкәаанӡа ҳәа иԥштәын. Алшара шааҟалаз аусурақәа хацыркхеит. Жәаԥси аҟаз аӡхыҵра ашамҭа азыҳәан ианаҟала ашьҭахь аҽныҵәҟьа аиҳабыра зегьы аҟан, ирбеит, ираҳаит, атехника аарышьҭит аҽны. Убри нахыс аусура иаҿуп, иацгьы шьыжьынратә хәлаанӡа ақәаша уц иауан, убри иамыхәаԥшӡакәа ирылшоз ҟарҵон абарҭ ауаа. Аҩны ирԥырхагамхарц азыҳәан иззааигәақәаз убырҭ аӡы ирнахит, арусла рыԥсахит. Уажәы иахьагьы шьыжьнаҵы изҿу аимадара ахьаҟам ацҳақәа ҩба, убырҭ ауаа реиҭан аиааира ҟарҵарц атракторқәа рыҽшаны ԥшь-техникак аусура иаҿуп, еиҭаараны иҟоуп рҳәеит. Атехника ҷыда адгаланы, аӡы аанызкылаша аизакырҭақәа реиқәыԥсара иаҿуп. Аӡиас Дӷамшь аӡышьҭрақәа ганк рҽахьарҭаз иахҟьаны, аӡы акшарҭа аԥсахразы џьара-џьара аӡыҳәҭа аиагара аҭахуп ҳәа азгәаҭаны уажәы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иара убасгьы аӡиас ӷәӷәала иҵнаӡәӡәааз ацҳақәа абӷанҷ рҭаԥсаны, аамҭалазы ахархәара аруҭартә анхацәа шьапыла иқәсыртә иҟарҵоит. На данный момент вот мы работаем на участке, где смыло дорогу, исправляем направление русла реки. Также планируется исправить мост, который полностью опора ушла. Настил сохранился, но опору придётся по новой восстанавливать. Также смыть заезд на этот мост, тоже придётся отсыпать, заполнять всё материалом. Следующий ниже мост также, левобережный заезд полностью смыт, где-то в районе 30 метров от моста полностью теперь русло реки. Надо будет восстанавливать заезд и защищать опору. Аӡхыҵраан Џьгьарда ақыҭа аҳаблақәа руак фымца лашарала еиқәзыршәоз ацәаҳәақәа зқәыз ашьаҟақәа аӡхыҵ иахьагаз иахҟьаны, 30 аҭаацәара фымца лашарада иаанханы иҟан иахьа уажәраанӡа. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа фымцамч Очамчыратәи аҟәша аусзуҩцәа ақәыӷәӷәара ҳаракы змоу афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп уажәы. Иахьа хымшуп, аҳабла 30 аҭӡы инареиҳаны лашарада иоуп, убригьы иахьа иацгьы иаҿын, ақәа шауаз аҷкәынцәа изхьымӡаз, иахьа иаҿуп еиҭа. Ашьыжьнаҵы иаан, убырҭгьы абра ҿыц астолбақәа арсны иахьиагап уи ииаган, ацәаҳәақәа ааргеит иагу зегьы. Иаҿуп, иахьа иахьӡо џьысшьоит абрахьтәи аҳаблахь алашара аҟаҵара. Анахь ганк аӡнырцә иацы иоурыжьит, алашара роуртә иҟалеит, сообщениак шьапыла унаиааиуа иҟарҵеит. Иара убас аусурақәа цоит Кәтол ақыҭангьы. Уаҟа аӡышьҭра арҵаулареи аӡы еизакырҭақәа реиқәыԥсареи рҿуп. Анаҩс иаарласны ихацыркхоит акапиталтә ҟазшьа змоу зымҽхак ҭбаау егьырҭ аусурақәа рымҩаԥгара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.